Jerry, abo si N fika riku será ki nu ta fika amigu? N ka sabe. Abo atxa ma nu ta sigi ta ser amigu? Bon, mi tanbe N ka sabe. Mi sinplimenti N faze un pergunta. Kera dja é so tenpu ki ta disidi. Sertu. Abo ko fika riku faze kuzê? N ten nha prujetu, Jerry. Abo dja bu sabe ma pa bu ser riku bu ka meste di prujetu. Komu asin fika riku sen faze prujetu? Rapaz, N ten un planu pa nos fika riko. Ai, es. Bon, pla. Koko, Espera. Nu sta na meiu di konversa li, sa nu termina dipôs nu ta kontinua. Mos, a ministra é más inportanti ki projetu, mos. Sabe? Ke ki fla, mos? Projetu más grandi ki a ministra. A ministra ku ta pui mil skuru na kaneka so di obrigu ku é un kuza bunitu la dja kunpra. Projetu no, projetu ta subi di un bes. Bu ta subi ou bu ka ta subi, dipende. Mas a ministra sempri bu ta tene, nha mano. Sempri bu ta tene. Pamodi imajina go a ministra mil eskudu kada mes. Na un anu kantu ku ta tene? 12 mil eskudu. Abo go flan go Jus. Flan go ki dia, ki dia ki abo go a ministra mil eskudu duranti 2 mes? Flan ki dia? Ah, bon. Eh, Koko, kontinua. Koko, ami N sama dja bu xatia pamodi bo é un gaju di sentimentu débil. Má, nos é amigu, má bu ka tene ke kunfiansa di ben intirunpi-nu anu na meiu di konversa. Bu ta dexa-nu ta trimina sima asi. N fla, N fla fixi. Bu oja bu xatia pamodi bu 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 é si. Má bu ka devi xatia. Konta-nu bu sena trankilu. Konta, mo. Konta. Bon, si bu ka kre konta, bu konta. Ó, Djusi, N ten un planu pa nu fika riku. Ki planu é kel-li? Planu é furta karu. Mos, ami, kredu ku kredu Santa Maria, ami ómi di responsabilidadi, mi N ka bandidu sima nhos, rapás. Trankilu, é fásil. N ten tudu kontroladu. N ten modi, N ten undi, N ten kóndu, N ten tudu. Nton, bu sta? Não, não, não. Koko, bu ta diskulpa-m, ma mi kela ko konta ku mi. Djusi, ami N sama mi un gaxu di família, un gaxu responsável, ma poku dinheru ka sta nada mal. Ka sta nada mal? Ka sta nada mal. Mi N ben Europa tras di dinheru propi. Anton, bu sta li na porta, é so pa bu abri ke bu tene dinheru. Sin, ainda abo bu gosta di dinheru. Dinheru pa sapatu, dinheru pa kasaku, dinheru pa bu família. Djusi, Sta fetu. Ka ka sta mal no. Ka sta mal. Bu sta ku mi? Konta ku mi. Bu sta ku mi. Bu sta ku mi? N sta ku bo. N sta ku bo. Bo para. Para si bo N ten ki ta txoma mudjer li. No, bo asuntu di dinheru ten falta di mudjer. Abo i dodu o ke? Mo bu ka konxe mudjer li, mo. Bu ka konxe. Bo rapaz, bo rapaz. Kela kela mudjer ta manda nel. Ah, ka bu ligan. Koko, abo abo ten algun prublema ku Jerry ki? Jusi, anos é amigu. Mas amigu nu ka mesti fla tudu, fala di tudu, sabe no? Fidja da kaxa! Eh, esi ke bu ta ben? Ma N fla pa bu ben tudu di pretu. Mo, mi N fla pa bu trase un kasaku pretu pamodi N ka ten nada pretu. Si bu ka trase, bo ki sabi. Ami? Sin. Okupa di bu asuntu. Trae bu sena pa trabadja. Mo, nho ki paxi di trabadju, N fla pa bu okupa bo. Si bu ka traze, ami asin ka ta fuda nunka. Nai. Trankilu, N ten bu kipaji li sin. Nu bai. Abo gosta di faz tenta mo. Ah! E não está novo, rapaz. Não, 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 não. Fácil, fácil, fácil. Demora, Jerry. Demora. Demora, Coco. Eu sei, mora que você está? Homem, está direito, mo. É bom carro lá, mo. Coco. Xiii. Bom carro, é? Bom carro sim, mo. Muito dinheiro lá em cima. Rapaz, é bucheca, não? A mim sempre que bom ideia. Bucheca, bom carro, situação, tica feito. Dinheiro fácil, rapaz. É, que ela é tão teu dinheiro lá em cima. Não falou. Ai, rapaz. Júlio, eu vou aqui tá conduz. Não, me cadê a carta, Jerry? Vou cadê a carta? Não. Então, Jerry, é porque tá conduz, né? Moça, a minha cadê a carta não? Entraram carta já faz como 5 anos. Coco, conduzemos? Sim? É, então, é porque tá conduz. Já estava piada. Primo! Sim, primo! Não, tá contente com aquele carro ali, primo! Ai, minha Maria! Carro ali tá pra se fazer fúria, tá corre em cima baratinha, primo! Sim! Sim, não, tá contente com o carro! Ele é meu! Ai, primo, muito obrigado, não quer dizer nada bom, mais! Bom? Fica dentro! Ai, canela! Ih. Eu coco na tabela. Ei, ei, Que, ei, que lá, pop, coco? Que lá? Ei! Minha carro! Ai, minha Maria! Ei! Mano, ele vai... Ei! Ai, minha Maria! Cadê minha carro, moço? Carro novo que comprou todo! Ai, minha Maria! Moço! Nem que eu tive nem paga ainda! Cadê minha carro, moço? Ai, Deus! Vamos ali que tá fazendo queria minha! Já tem, já sim, já sim. Já tem, já tem. Já está. Já está, minha mano. Ah, dinheiro, minha mano. Já o chega, minha mano. A mim, minha mano. Ou que ele é um negócio fácil, e a boca que entra, minha mano. Bom, Jerry, me canto um plano de furta carro, não é me arriscado por isso que um plano não. Mas agora se é uma coisa simples. Simples, já não sou luxinho, nem sim, minha mano. Eu não porque merda na rosto, já está. Não, eu nunca faço. Não, nunca faço. Não é, na para com o coco, não tá vendo que é caro lá, não tem nenhum dinheiro. Oi. Não, não, coisa, olha, eu tô Coco, bom trabalho, Coco. Bom trabalho, sim, amor. Bom trabalho, bom trabalho. Bom trabalho, Jerry. Bom trabalho, sim, Deus. Você, rapaz, hein? E não tá fruta mais, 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 rapaz. Dinheru dja nu tene, dinheru dja nu tene. Dinheru dja nu tene. Gosi go nu ten ki ta ba guarda kes sena li go pa nu pensa mo ki nu ta fase go pa nu bende. Nu bai rapas, nu bai. Não, conduzi aonde? Conduzi aonde? Coco, conduzi. Não é Coco. Não, não, Coco! Não, rapaz!